يا ربنا انصر جهاد نهضة العلماء بالذب عن بيضة الدين نال سددا. لا حول ولا قوة إلا بالله. Ini, wah, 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 hidup. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده، أما بعد. Alhamdulillah wa syukrillah, puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana sampai malam hari ini masih memberikan kita kesehatan serta kesempatan, sehingga tentunya kembali kita dapat bersama-sama melanjutkan takarrub kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan senantiasa kita berusaha mengamalkan seluruh apa yang diperintahkan oleh Allah, apa yang diperintahkan oleh Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tentunya dengan harapan semoga seluruh amal ibadah pengabdian kita selaku seorang hamba di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala dapat diterima seluruhnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan niki merupakan salah satu penyebab ampoq tesempatang ite pade ngaji, korbanang waktunte untuk datang bermajlis mendengarkan petunjuk-petunjuk hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentunya dengan tujuan dan harapan ake seluruh amal ibadah apapun juaq siq telakuang dalam hidupte dapat diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena mengingat di dalam satu keterangan ulama bebasa, "وكل من يعمل بغير علم أعماله مردودة لا تقبل." Siapapun di antara manusia mengerjakan satu amalan ibadah tanpa didasari dengan ilmunya, أعماله مردودة لا تقبل, maka hukum amal ibadah yang dikerjakannya itu mardud, artinya tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keniki ampoq te perlu mendasari setiap amal ibadah pengabdian kita selaku seorang hamba di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka wajib kita dasari dengan ilmu-ilmu pengetahuan, tentunya yang berhubungan dengan segala macam bentuk amal ibadah. Karena apabila seorang hamba melaksanakan amal ibadah didasari dengan ilmu pengetahuan, maka amal ibadahnya itu bernilai tinggi, berpahala tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus apabila ne tinggi nilai pahala dari amal ibadah siq telakuang dalam hidupte, dapat dipastikan bahwa hamba itu akan selamat di alam akhirat, masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini sesuai dengan keterangan Al-Quran, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala telah berfirman, "فمن ثقلت موازينه," maka barang siapa yang berat timbangan seluruh amal-amal kebagusannya, artinya sai-sai te jari manusia lueq pahala daripada kebagusan-kebagusan amal siq gaweqte dalam hidupte, "فأولئك هم المفلحون," maka mereka itulah orang-orang yang bahagia, orang-orang yang beruntung. Keniki dasarne siq pertama dalam Al-Quran, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang setiap yaq naraq peluang te untuk pada ngaji dengerang keterangan-keterangan hukum-hukum Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndaq ndeq gunayang kesempatan niki. Tujuanne keq nesah terimaq seluruh amal ibadah te siq Allah, sehingga amal ibadah diterima niki berdasarkan pahala, nilai pahala yang besar dari sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebalikne nang Al-Qur'an manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa man khaffat mawazinuhu," dan adapun orang-orang yang ringan timbangan amal kebaikanne, manusia siq ndeq naraq laloq kebagusan pahala siq gaweqne dalem hidupne, "fa ulaikal ladzina khasiru anfusahum," maka mereka itulah orang-orang yang merugi untuk diri mereka sendiri, karena mereka termasuk orang rugi, "fi jahannama khalidun," maka neraka Jahannamlah sebagai tempat tinggal mereka selama-lamanya. Kaniki ancemanne nang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, Bapak Ibu sekalian. Apabila ite siq jari manusia kurang teliti dalem hidup te, leq dalem te siq beramal untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari akeq te termotivasi melaksanakan setiap amal ibadah. Pertama-tama harus tepahami bahwa seluruh amal ibadah siq lakuang te mangkin dalem hidup te, nanti di alam akhirat, di padang mahsyar, wajib akan ditimbang, dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentune sesuai dengan kadar keilmuan te, kadar ketaatan te, siq melaksanakan berbagai macam bentuk amal ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini sesuai dengan petunjuk hadis Nabi te Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadis riwayat Imam Ibnu Majah, sanadnya daripada sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anh. Apa angkat lapatne, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qal, daripada sahabat Nabi te Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Abu Hurairah radhiyallahu anhu qal, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa memberikan keredaan kepada sahabat Abu Hurairah. Ia berkata, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, "Inna kulla hasanatin ta'maluha ibnu Adam." Sesungguhnya setiap kebaikan amal ibadah yang diamalkan, yang diperbuat oleh setiap anak Adam, tuzanu yaumal qiyamati, maka seluruh amal ibadahnya itu akan ditimbang, dihisab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti pada hari kiamat. Kaniki pahamin ya, apapun amal ibadah siq gaweq te dalem hidup te gina tetimbang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ite siq beramal selaku umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki, tentune sangat berharap, sangat menginginkan agar setiap amal ibadah te siq timbangne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, tentune ne berat timbangan pahalane. Akeq tebu selamet leq alam akhirat niki menuju ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ngumbe isiq te akeqne berat timbangan amal, gaweq dasarin amal ibadah te niki ngadu ilmune. Ndaq kali tenggaweq amal ibadah lamun ndeqne berdasarkan ilmune, karena sia-sia ya. Apa angkat keterangan ulama, "Wal amalu bi ghairi ilmin la yufidu." Siapapun di antara manusia mengerjakan satu amalan ibadah tanpa didasari dengan ilmunya, la yufidu, maka hukum amal ibadahnya itu sia-sia, tidak bermanfaat. Nah, niki ya Bapak Ibu sekalian, ongkat petunjukne leq dalam keterangan para alim ulama. Disesuai siq manik sunnah Nabi siq amalang te ite siq jari umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, di mana ukuran keistimewaan niki ndeq nulak tetimbang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung ye teterima siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Simbeno ye amal ibadah te niki illa syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nah, niki amal ibadah siq gaweq te niki ndeq nulak gen tetimbang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq jelo kiamat niki, kecuali ucapan dua kalimah syahadat, yaitu ucapan kalimah tauhid kita menyaksikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang kedua, ucapan kalimah Rasul, mengakui dan meyakini bahwasanya Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki benar-benar adalah utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa innaha la tuda'u fi mizanin. Sengaq leq jelo kiamat, nang Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ucapan dua kalimah syahadat te niki ndeq nulak tetekang tetimbang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam satu neraca timbangan nanti di alam akhirat. Lau wudi'at fi mizanihi man qala la ilaha illallah shadiqan. Andekan nang Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ene timbang angkun nilai kebajikan siq araq leq dalam ungkapan dua kalimah syahadat siq bacante dengan hati yang sadiq, yang bersih, wa wudi'atis samawati wal ardi wa ma fihinna, terus seluruh langit dan bumi beserta segala sesuatu yang ada di dalamnya, timbangan leq mata dacin siq sebelah, kana la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah arjahu min zalika, au kama qal alaihi wassalatu wassalam. Maka niscaya nang Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ungkapan kalimah syahadat te siq baca asyhadu an la ilaha illallah kanca wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah niki arjahu min zalika, tidak bisa dikalahkan angkun berat timbanganne siq dibandingan dengan ditimbang dengan segala bumi, langit, dengan segala isinya. Apa sebab ampun begitu berat? Karena perlu tepahami leq dalam ungkapan dua kalimah syahadat niki, siq araq niki, siq pertama adalah zat pribadi dirinya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti lamun tengucap ucapan dua kalimah syahadat niki, ndeqne mungkin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nimbang diriqne. Nah, niki ampoqne amalan istimewa siq luar biasa leq ite siq jari umat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kajari akeqne jari perhatian te, ndaq kali ne lepas idup te niki. Apapun aktivitas dalam keseharian hidup te niki, ndaq kali sugul langan ungkapan dua kalimah syahadat te niki. Nah, jari mangkin tiang jelasang side akhir taoq kenangne niki. Nah, terus tiang ulas ye sekejip. Apa sebab ampoq naranin ye kalimah syahadat siq Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tentune due alasanne berdasarkan hadis dan Al-Quran manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alasan siq pertame niki, karena leq dalam kawal kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah niki araq ungkapan kata-kata penyaksian seorang hamba kepada Allah. Simbeno kata-kata penyaksian te niki ialah kalimah asyhadu, yang maknane aku bersaksi. Nah, niki ya. Nah, gara-gara araqne kata-kata kalimat penyaksian te selaku seorang hamba di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui ungkapan lafaz asyhadu, maka dengan sebab itu kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah niki tearanin ya kalimah syahadat, no. Mbe dalilne? Di dalam sebuah keterangan hadis Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada saat itu ia ngajar pamanne Abu Talib untuk menyaksikan Allah Subhanahu wa Ta'ala leq akhir hayatne, sehingga Nabi ta Muhammad sendiri jadi jaminanne leq hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa basane Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ya ammi, qul la ilaha illallah, asyhadu laka indallahi yaumal qiyamati. Apa maknane ya ammi, e mami, ngene mare basante, e amaq saiqku, e paman. Qul la ilaha illallah, katakanlah kalimah la ilaha illallah. Asyhadu laka indallah yaumal qiyamah, maka aku akan menyaksikanmu nanti di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari kiamat. No, nongkune maksa ya Abu Talib niki si Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk ngungkapang kalimah la ilaha illallah. Akan tetapi, sekalipun Nabinta adalah Rasul si paling mulia, Sayyidul Anbiya wal Mursalin, ia langsung bimbing Abu Talib niki mengucapkan kalimah la ilaha illallah. Akan tetapi Abu Talib ndeq nemu hidayah langan Allah. Nah, tene hidayah niki asli mutlak itu urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi ndeq tulak bengaq gitaq idupta. Kadang-kadang anak tuan guru niki luar biasa nakalna. Jadi ndeq tulak gin bengaq ngenuang kuna, di kede pedas no ya. Karena nyata hidayah niki mutlak adalah hak prerogatif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan mun te gitaq anak Nabi Rasul, Nabi Nuh alaihi salam, ia paling julu telantik si Allah Ta'ala sebagai seorang Rasul, anakne luq Kanaan bareng sebinianne ndeq nemu hidayah, ndeq mele memeluk agama Islam ngikutin mamiqne, terus ngikutin semamaqne. Nah, niki ya asli urusan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kenangne? Kita te bersyukur uleqne aning Allah Subhanahu wa Ta'ala, sengaq beng ni tebimbingan hidayah, taufik si Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga masih sampai saat niki ita dalam kondisi beriman dit beragama Islam. Kan niki si patut tesyukurin uleqne aning Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki alasan si pertama, ucapan kalimah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah niki ampun aranin ya kalimah syahadat. Nah, terus alasan si kedua, kalimah la ilaha illallah di kalimah Muhammad Rasulullah niki ampun aranin kalimah syahadat. Karena jauh sebelum alam semesta terciptayang si Allah Subhanahu wa Ta'ala, bahkan diri pribadi Nabinta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndeq neman tewujudang si Allah Subhanahu wa Ta'ala, wah bejulu Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ngungkapang syahadat. Jadi angkun te si pada nyadat niki ite nurut neneq te, ite nurut nabinte. Ngumbe angkune Allah Subhanahu wa Ta'ala niki si bersyahadat niki bejulu, karena leq martabatne niki martabat ahadiyah la ta'yin. Apa kenangne? Alam semesta bareng selapuq isine, bahkan Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndeq neman nyata tepiaq si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti leq dalam kondisi niki Allah Ta'ala esaq-esaqne si araq, ndeq, maujudun bizatihi, ada dengan zatnya sendiri, alam semesta beserta segala-gala ndeq neman araq. Nah, niki Allah bersyahadat, ia nyaksiang diqne jari neneq. Apa angkatne bersyahadat Allah Ta'ala niki leq pada kondisi niki? Syahidna ala anfusina. Kunyaksiang atas diriku, annahu la ilaha illa ana, bahwasanya tidak ada Tuhan melainkan aku. No, syahadat neneq. Ini syahadat qadim, ini. Apa dalilnya? Leq dalam Al-Quran, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa." Allah Subhanahu wa Ta'ala telah bersyahadat, menyaksikan akan dirinya, annahu la ilaha illa huwa, bahwasanya tidak ada Tuhan melainkan Dia, no. Ndeq nang annahu la ilaha illallah huwa, ngene to, no. Sengaq ye ngumbe ampoq ngadu isim damir mufrad munfasil, ndeq ne butuh bicara, wah, ino kede pedas, no. Ia niki lamun huwa niki, apa kenangne? Kunnah zat Allah Subhanahu wa Ta'ala ino. Apa makna kunnah zat? Keadaan daripada zat pribadinya Allah yang la ya'lamullah illallah. Ndaraq naoq hakikat diriqne Allah Ta'ala sino, melainkan ie doang naoq bentuk diriqne, no kenangne kunnah zat, ie doang naoq keadaan situasi diriqne Allah Subhanahu wa Ta'ala niki. Ite naoq Allah Ta'ala niki melalui af'alne, melalui kodrat iradatne, melalui asmane. No, lamun ite ngenal Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, lamun ie Allah Ta'ala niki naoq diriqne melalui keadaan zatne sendiri, ie pun saksian diriqne, syahidna ala anfusina annahu la ilaha illa ana. Aku bersaksi atas zat diriku sendiri bahwasanya tidak ada Tuhan melainkan aku. No, ie bejulu nyadar. Nah, niki ie syahadatne Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie mpoq syahadat niki araq syahadat qadim, araq syahadat hadis aranne. Syahadat qadim niki syahadat si sugul langan zat si qadim, ialah zat Allah Ta'ala. Syahadat si hadis niki syahadat si sugul langan makhluk si bahru, maka syahadatnya pun hukumne bahru, no. Nah, ite taoqne syahadat hadis niki. Lamun Allah Ta'ala niki syahadat qadim. Nah, setelah Allah Subhanahu wa Ta'ala menyaksikan zatnya sendiri sebagai Tuhan, lalu seluruh para malaikat itu berikutnya mengikuti, dan para nabi, para rasul yang memiliki ilmu pengetahuan. Apa angkat petunjuknya dalam Al-Quran? "Wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qisti annahu la ilaha illa huwa." Seluruh para malaikat dan para-para nabi rasul yang telah diberikan ilmu pengetahuan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bersyahadat, mengakui dengan seadil-adilnya, annahu la ilaha illa huwa, bahwasanya tidak ada Tuhan melainkan Dia. No, ngadu hua doang, Bapak Ibu sekalian. Apa kenangne ngadu hua? Ndeq ne beteraosin, ine je hua ne wahnya. Ine serah wah ie leq keadaan zat Allah Ta'ala. Lamun ngenang Allah, masih bau tebicara. Masih bau tebicara ilmune, sino kede pedas naoq ie. Alif sino apa, apa dalilne, lam sino apa, mbe dalilne, lam kedue apa, mbe dalilne, huruf ha apa, mbe dalilne, masih bau teraosin. Lamun ngenang Allah. Lamun ngenang hua, ndeq ne bau teraosin. Karengan ginte mengimani, wajib araq zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, ha? Nah, ino ye, ampun nongkat petunjukne, leq dalam Al-Quran manik Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, melalui ungkapan Al-Quran, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, ene sumberne langan sugul ilmune para alim ulama niki. Mbe ilmune? Leq dalam ungkapan due kalimat syahadat, si ucapangne si Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, tentune araq nyawene syahadat niki. Araq ruene syahadat niki, terus araq ie mbe si asli jari syahadat niki no. Ino kajine si dengan si mele naoq ilmune niki. Lamun ite niki sekedar tembace-bace ye doang. Angkan ongkat bacaan lisante, ngewe tekad atente, lalang langit si bumi yang kun jaoqne kan. Teme ite leq manik Nabinte riwayat hadis Imam Ahmad, apa basan Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Fawailun liman qara'ahu wa lam yatafaqqahu biha," au kama qal alaihi wassalatu wassalam. Apa maknane? Fawailun, maka cilaka, liman qara'ahu, bagi siapa saja umatku yang hanya membaca-membaca saja, walam yatafaqqahu biha, akan tetapi mereka tidak memahami apa maksud yang dibaca itu. No, ha? Kapik ke cara ini. Ino nazirne aran ino. Di dalam hadis. Lamun basirne, Apa makna nazir? Akeq tepikirang ya, ongkat bacaan site baca, terutama sekali dalam ungkapan lisante baca dua kalimat syahadat niki kite pete ilmune. Ino nazir, beratne ke dalemne kan. Lamun basyirne, apa makna basyir? Berita gembirane. Apa basan Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Man qala la ilaha illallah akhiru umrihi dakhalal jannah." Barang siapa yang mampu mengucapkan kalimat la ilaha illallah akhiru umrihi, di akhir hayatnya, ketika dia dalam kondisi sakratul maut, dakhalal jannah, maka dipastikan nang Nabinte Muhammad dia akan masuk ke dalam surga. No, basyir aran ino. Apa basante basyir? Senggegerin ite siq Nabinte Muhammad. No, ka? No, sok de bau baca ya. Ya, waktute si pada ngilang sekarat ino ngene surga wah ino. No, ha? Lamun nazirne, fawailun liman qara'ahu walam yatafaqahu biha. Cilaka umatku si sekedar bebaca lagi ndeq taoq kenangne no. Kan mikir otak ini, kontradiktif hadis ini, bertolak belakang ya. Hadis sahih ini pada-pada langan Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka jadi si pertama niki, akeq tebiasayang dite bebaca doang juluq. Akeqne jadi tabiat dalam hidupte, tebiasa membaca la ilaha illa no. No kenangne si pertama, terus dang biasayang dirite. Nah, terus hadis si kedua niki, lamun wah bau mendarah daging, angkunte si membaca la ilaha illallah, ndaq ndeq pete ilmune, maksud tujuanne sino. No, no. Nggih. Ini ya, angkun penjelasanne ke dua hadis Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam si kontradiktif niki, si bertolak belakang jamaq. Ya, menurut kaita enti si kedua ini, ya. Ino si pertama niki dengan berutama Islam mualaf kenang nino. Munah baca la ilaha illallah, selamat wah ya, akeqne geger tetap dalam Islam no. Keneng kita langan papuq baluq tongker goneng te Islam ini ndeq temu alaf ini. Bendaq keteng-enteng leq bacaan no cilaka ite laun. No guruang ilmune dalemang ya no. Ini araq maksud Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga lamun sekedar ucapan la ilaha illallah dengan Hindu, dengan Bali, pasah ya dah. Pendeta-pendeta kita kulah HP cekat yang baca masih dah no, kita pedas no, ya. La ilaha illallah niki no, lamun sekedar ucapan, bendaraq susi neraka, selapuan dengan be pol leq surga ke ngumbe ke besek terak to no, ha? No, ni lamun sekedar baca, bacaan. Nah, niki kena main otak te, pikiran te. Dendeq tutuang ilmu nde sekedar lapat makna bebaca-baca. Telusurin ya, apa angkat petunjuk keteranganne dalam hadis Nabinte Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki no. Nah, niki ya, ongkat dalilne. Nah, niki yang puq teperlu ya tafaqahu biha, pahamin ya no. Apa no tepahamin niki? Mbe je nyawane syahadat no kin hidup syahadat te dunia maupun akhirat, ha? Syahadat niki dengan suarun qaimatun, laksana patung tengkorak ino, ha? Ongkat te si membaca dua kalimat syahadat niki, ite miaq patung, ite miaq tengkorak ino, kita pedas no ya, no. Pada ya mangkun sembahyang ino. Lamun sembahyang, wa anna wujudu arwakuha, akeq naraq nyawa nakene hidup, ikhlasu fiha, da ikhlas nggawe ya no. Lamun syahadat beda ya. Taoq nyawane guruang ya. Jadi mbe nyawan syahadat niki maujudne zat Allah bareng sifat Allah leq dalam kalimah la ilaha illallah no. Apa kenangne? Mun de baca kalimah la ilaha illallah, ide ngeyakinang bahwa zatne Neneq tono ya sesebut deno, sifatne Neneq tono ya sino, afalne pun juga bareng asmane tubengan wah ya ino. No, ino nyawane syahadat maujud zat Allah, sifat Allah leq dalam kalimah syahadat no. Apa aran zat? Dirinya Allah. Apa aran sifat? Kelakuannya Allah no, ha? Ke mbe kenang dirinya Allah, pribadina Allah ino. Ia doang naoq hakikat dirina, ite sekedar naoq ia melalui tandana, tandana araq ke keno. Ndeq debina, meregambar da si liwat leq rurung, ndeq. Ida si lekaq leq rurung niki, bedait ida gitaq da ten jaran tono. Sekalipun ndeq duah bedait bareng jaran si liwat, yakin ida bahwa araq jaran wah lekaq tono. Sengaq tandana wah araq, mbe ya lampak nene, bareng kotoranne bareng da bedait no. Nang no Allah Taala niki, sekalipun ndeq tuah gitaq, ya zat Allah Taala, lagine bukti araqne puaq araq mbe ya araq taita kine, kance araqne alam semesta sine no. Nah, ino ya, kai da becat mahaminnya ke no, ha? Yakin ita, sai-sai nungkulang ita ngenang ndeq nuah jaran liwat leq tene, daku buktine po taina araq, lampak naina araq meno dengan meno. Nang no angkun keyakinan da aneng Allah Taala no. Ndeq, sekalipun ndeq tuah gitaq, ya, ngumbe hakikat zatne, tetep teberkeyakinan bahwa wajib araqne, sengaq ite sendiri wah araq. Angkun araq te niki ndeq tetao ngaraqang dite, ampoq taraq niki pasti araq ngaraqang ite, ialah zat Allah Subhanahu no. Nah, ino terus sembah te. Ye pengenongkan Al-Quran mun de nyembah, sembah zat neneq si ngaraqang ide, si miaq ide no. Ya ayyuhan nasu budu rabbakumul ladzi khalaqakum. Eh manusia, mun de nyembah, si de sembah neneq si ngaraqang ide, si miaq ide no, no. Ino ye. Kakene mudah-mudah becat temahamin ye. Molah aten te bergetar terus nang Allah, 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 Allah no. Ni kena berisi. No, terus apa kenangne sifat? Kelakuan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sifatne Allah Ta'ala niki dua konsep leq dalam ilmu usul. Pertama, araq sifat zat, kedua, araq sifat af'al. Lamun sifat zat niki terbatas ya, pira lueqne, mule nggaq 20 ne, ndeqne bau lebih, ndeqne bau kurang. Ine sifat zat araqne, sifat si melekat leq zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mulai dengan sifat wujud, kidam, baqa, mukhalafah, qiyamu ta'ala binafsihi, wahdaniyat, kodrat, iradat, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, qadirun, muridun, alimun, hayyun, samiun, basirun, mutakallimun. Ino sifat zat, ino. Leq zat Allah Ta'ala toq naraq, ino. No, kira pedas no. Iya, si 20. Lamun sifat af'al niki, ndaraq ite noq lueq hakikatne, no. Melainkan ie doang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mbe sifat af'al? Termasuk Asmaul Husna si 99, ino sifat af'al ino. Ar-Rahman, sifat Allah Maha Pemurah, pegaweanne Allah Ta'ala ye mudah. Mbe ye, ndeq nulaq milen ye. Lo kafir beang ne mangan, lo gawe dosa beang ne mangan, lo taat pun juga beang ne mangan. No, sifat af'al ino, kira pedas no, iya. Ni, no nyata kan? Apa menapal pegaweanne Allah Ta'ala niki Rahman, ye pemurah, no. Terus Ar-Rahim, pegaweanne Allah Ta'ala niki ye Maha Penyayang. No, luar biasa si nengangen ite si Allah Ta'ala ini. Yang pun beang ite kesempatan idup doang. Akhir tetobat, mbe si ndeqman tobat no. Akhirnya semakin taat, mbe si kurang taat no. Lagi manusia kan dia paham ini. No, eh? Semakin belo umurne semakin seroro, dan mele ibadah uleqne aning al keno, eh? No kadang-kadang ndeq tepahamin ye ide. Nah, ini buktine af'al Allah Ta'ala niki Ar-Rahim, Maha Penyayang, ino leq dunia. Lamun leq akhirat, melulu dengan beriman pemuliaanne si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun dengan kafir, haram negin mauq sesidut nginem aiq lamun leq akhirat ino. No, melulu dengan si beriman, tesayang si Allah. Ye ngumbe ampun ndeq sayang dengan kafir, sengaq wah leq nerake taoqne. Genti umat Muhammad si girang gawe dosa no. No, eh. Nah, ino kenangne sifat af'al ke. Akhir de paham. Si 20 si ngoneq niki sifat zat aratne. Yang pun disebut dengan wujud. Zat yang bernama Allah itu wajib araqne. No. Qidam, zat si wajib araq sino, julu araqne. Baqa, zat si wajib araq sino, kekel araqne no. Zat, zat, zat. Ngedang tolong kita pedas no. Iya, no. Kita pahamin ya. Nih, ini sifat zat ini. Oh, kadang-kadang si lain ilmu nu dia memahamin ya. Batas ini 20 sifat para lueq, si blok, kena dia memahamin ya. Mbe si tergolong sifat zat, mbe si tergolong sifat af'al no. Nah, kan dia mungkin coba-coba bicara ya. Lamun dia wah ngaji ibarat, nah, ida dengan ini cenderung salah si memahamin ya laun kang no. Sengaq sok salah mulan kafir tawah. Karena itu bicara neneq ini. Beda lamun terosin ilmu pekih. Lamun ilmu pekih toq tesalaq sekedar merdosa, ndeq tulak kafir no. Lamun ilmu usul toq tesalaq kafir ndeq regaq-regaqan wah. Sengapa? Ite bicara akidah, ite bicara Allah Subhanahu no. Yang pok li ahlihi, ahline toq aji ya ilmu no. Yang pun dia bu semerut di setengah aji ya sifat 20 gino, ha? Nah jelas, nah pedas. Akhirnya molah ngeq tekat angis si dengan no di. Nah ini ya. Ka insya Allah lun kurutang di awal sampai akhir. Mbe sifat wujud le awak de, mbe sifat qidam le awak de, mbe sifat baqa le awak de. Awak de tokol ini sifat 20 kini. Sehingga awak de niki kenyataan daripada Allah ke. Awak de niki kenyataan af'al Allah, atende kenyataan asma Allah, nyawande kenyataan af'al Allah, rahasiande kenyataan zat Allah no. Yang pun sifat zat Allah Taala niki nampak ile awak te. Yang pun araq aran ma'ani, yang pun araq aran maknawiyah no. Ha? Nah, kulun temancem bicara ya deh. Ini hubungannya kecik doang. Akhirnya berari pemahaman telangan ungkapan kalimah syahadat niki. Ite bicara nyawa, no, nyawa syahadat niki mewujudne zat bareng sifat. Apa sifat kelakuan Allah bahasa guru lain. Basante akhirnya becat mahamin ya. Apa aran sifat niki kekuasaan kemampuan Allah no. Kembe ya panto ya. Ini ya ini sifat ini. Sai kuasa ngeteang ide pada ngaji kan no. No kan jelas ya ni. Ke sai kuasa ngeluitang lisan ke bekutau badak ke no. Kayak kita manto ya karangan. Yang pun asyhadu no ha. Ino nyawa ni no. Panto ya zat Allah Taala. Panto ya sifat Allah Subhanahu no. Hidup sesahadat no terus dengan ida beda nyawa ya. Mbe kenangne panto zat Allah Taala. Ndaraq si araq dengan setetu-tetune le alam semesta niki melainkan araqne Allah no kan. Kullu syai'in halikun illa wajhallah. Alam semesta sini ndaraq nggak-nggakne si araq neneq doang si araq. Lagi ni kan lueq ni mulai tegitak model alam semesta niki ampoq naraq karena araqangne si Allah, karena piangne potongan si Allah no. Ni kita gambar nyata kan no. Botol si gitak dari sebenarnya ndeq naraq. Ampoq naraq penggitan piangne potongan si dan si miaq ya payu tempo botol ngende nyebut ya. Sebenarnya hakikatnya ndeq naraq ini. Sai si araq dengan si miaq ya. Nah ngeno alam semesta bareng Allah Subhanahu ke bo nyentuh kan? No, lagi ndak ada kafir, ha? Nah, ini ni, kan, no. Ini jendak ke ite kafir. Lalu lamun tengah jita sop te sampai kafir dah. Ini jendak te kafir ini jenengan. Ngeno ingetang dah, ha? Ka, nah niki ya, no kenangne pandanganne niki. No. Terus si kedua niki mewujudne sifat Allah Taala, enggak-enggakne tegitak terus kekuasaan Allah. No, innallaha ala kulli syai'in qadir ke. Sesungguhnya Allah Taala sine maha kuasa atas segala sesuatu. Lapatne bareng artine. Mun maksudne apa? Tempo kekuasaan neneq leq segala sesuatu. Berangkak ino apa ino? Rengit ino apa ino ka? Bembeq ino apa no ka? Pueq penggitan ya. No kenangku, sisi kita bembeq, muran bembeq, merdosa wah ya ino. Ha, no ka. Kan jelas ya no. Ha? Ndak pik cara jesal ini. Ndak kita manuk, merpotongan manuk, merdosa wah ita. Ke pik cara ngeno. Deh, lainah ya. Sengaq ite ngaji bagian ke dalam nih kan. Ite ngaji bagian iktikad rohani nih. Otomatis lain pandangan ngeno. Ingetang ya. Mun te ngaji bagian luar, apa si gitakne si mate, ino wah akune si ate wah. Lamun ke dalem ndeq nengeno, ape penggitaq mate lain aku no siq ate, kanu sipat kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus mbe amalanne, mun de nyebut zat, berusaha dalem atente tetep inget tipaq ye. Ini amalan ino. Mun de nyebut sipat, amalanne apik-apik leq idupte bareng leq sehatte. Sengaq timaq ngene bajang umurte, timaq ngene sehatte, kuase Allah te seketika no ngentong nyawante ke no. Akhirne to amalanne zat bareng sipat. Sehingga dengan si paham niki nyawa syahadat niki teliti ye idup. Setiap araq kesempatan peluang untuk beramal, ndeqne bani nyia-nyiayang kesempatanne siq beramal kepada Allah Subhanahu no. Kejelas side? Nah, niki ye, napi aranne nyawane syahadat ino. Ke pandangan terhadap zat Allah dan terhadap sifat Allah. Yang pun asyhadu, asyhadu niki makna aku bersaksi, aku begitaq no. La ilaha illallah, ndaraq si nyate melainkan side doang ya Allah no. Ngeno lamun dan si ngaji ilmu ke dalem maknane, asyhadu an la ilaha illallah, aku menyaksikan bahwa tiada yang nyata melainkan Engkau ya Allah ke. Ngumbe kangkun temarenang neneq ndeq lagi nyata. Sengaq juluan araqne bareng ite bareng alam semesta kine dengan ide. Lamun te perenang alam sine nyatayan bareng Allah, berarti terabut mat mukante no. Pemeleng te pekek-pekek separo ino ke ngono no. Jadi bagaimana mungkin Allah tidak nyata? Kenapa? Karena Dia lebih dulu adanya ketimbang alam semesta yang diciptakan ini. Otomatis nyatayan ye siq araq bareng sine pi no ke. Ndeq, insyaallah ke no nah, no pandangan basirah no, matan ate no leq dalem ke Bapak Ibu sekalian. Akhirne bau jelas sekecing no. Ndeq, enak sebenarne. Jadi ndeq sebatas lapat-lapat doang syahadat ino. Langsung teme tipaq dalem rohani. Ye pun ndeq kanggo sugul dengan kalimat syahadat ino. Kan ye kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'asu insyaallahu ta'ala minal aminin. Kalimat la ilaha illallah kalimatu haqqin, kalimat hak, kalimat benar itu. No, tetu ino maraq base ente ke alaiha nahya, atas kalimat syahadat itu engkau hidup. Idup te sine dengan kalimat syahadat. No. Wa alaiha namut, dan atas kalimat syahadat engkau juga mati. No, wa alaiha nub'asu, atas kalimat syahadat engkau dibangkitkan di alam barzah. Insyaallahu ta'ala minal aminin. Allah berkehendak menjadikan engkau orang yang aman. No, dengan si selamat ke no. Kan ino ke no kenangne. Alaiha kalimatu haqqin niki, sareng kalimatu haqqin, mbe-mbe andang te, tetu neneq, tetu neneq, tetu neneq no. Fa ainama tuwallu fasamma wajhul. Mbe-mbe andang te, tetu lonto neneq asalne ke. Nang no siq panto ye, sang ndeq debu neneq lagi taq tono. Neneq asalne bisi juluq ke, siq bawaq siq manto deh. No, ha? Mbe juaq andang te, tetu jamaq neneq miaq. No, no kan kalimatu haqqin. Ke. Nah, mune bau ngunangkun pandangan te Bapak Ibu sekalian terus mendarah mendaging tipaq awak te. Awak te selapuq organne kalimatu haqqin terus ye. Mbe kenang kalimatu haqqin? Ente muni tetu, jeraq ite nungkulang, jeraq te bekerante base. No. Ente begitaq tetu, jeraq ite mantu dose. Ente bedenger tetu, jeraq te denger sinde-nde. No. Menjalar wah ye lawak te sino ke, pedas naoq ye. Ino hakikat Quran, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Sebenarnya pada dirimu di sana ada Aku, afala tubsirun. Kenapa kalian tidak pernah melihatku? Karena kat manik Allah Subhanahu wa Ta'ala no. Kalimatu haqqin no kenangne no. Langsung ye mendarah mendaging dalam diri ke berat kalimatu haqqin ni dah. Sengaq ngumbe pene berat. Pertama, ndeq tepahamin ye ape kenangne. Si kedue, ndeq tetaoq maksudne. Payu berat ye ine, ite bace-bace lonto, bagi taq bila si jari imam ke. Mune jeraq sikir, ye tais doang todok nang, "La ilaha illallah, kalimatu haqqin." Ape kenangne ino? Pak ketua ni imam-imam di julu pada sangke no. Eh? Lueq ite kine eraq ilmunte jari musuhnte. Karena ape ndeq tepahamin ye? Nabinte ngenong kat base dalam hadis Sa'id Al-Khudri. Ha? Al ilmu ilmani, modal ilmu bengna umatku bareng aku setelah dua. Ilmun fil qalbi wa ilmun fil lisan. Araq ilmu langsung tipaq dalem ate, araq ilmu todok-todok, nah Nabi ente Muhammad. Wa ammal ilmu fil qalbi, fazaka ilmun nafi. Ilmu si meresap tipaq dalem ate, ino ilmu si bermanfaat dunia akhirat. Wa ammal ilmu fil lisan, lamun ilmu sekedar todok-todok muniang yang baca-baca ya, fazaka hujjatullah ala ibnu Adam. Hati-hati nang Nabi ente, gin jari musuhna anak Adam di hadapan Allah Subhanahu kano, ha? Ilmu ente jari musuh ente kano. Nah, ini ya yang perlu telusurin doang ya. Geser kecil pemahaman no, dah bedalem sekecil dah. Geser ya bedalem sekecil no. Akhirnya ilmu ente nuntut kita jari musuh ente lah hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala no. Ke pira-pira hadis ke pada akidah wah. Karang kita mahamin ya, karang no ya kalimatu haqqin sino. Tokol le todok te, wah ku nyumpah, wah ku ngerante, wah ku nyenyelak, ku tetu-tetu muni dengan kalam dari Allah. No. Kan jelas sih, kayak pas lidikin kan, no. Ndeq naman bukete tipaq diri te ni. Ha? Ndeq, pikirang ini bagus-bagus keno. Akhir kita teliti dalam hidup, Kak. Ndeq kita muni doang kan, ha? No Bapak Haji Asraruddin, ha? Ya muna jerimam kang no kan kalimatu haqqin. Ngene dong, no? Alaiha nahya wa alaiha namut ka, no. Lamun secara pekih alaiha nahya, mun tegirang baca la ilaha illallah, termet kita pesilaqne nyoto, no kenang ne no. No, Bapak Haji Serai no. Alaiha nahya, hidup kita lah dunia ini. Nah, semendak nundang ya, pesilaq Haji Serai. Pemudi silin no, sengaq ya kiai dengan no, ha? Ke no, ha? No, ndeq, nang no. Ya dunia no kenang ida. Kan secara duniawi. Ku najak ida manto ya secara duniawi. Alaiha nahya. Sai-sai girang baca ya, mula gini hidup, wah si kalimah ina wah. No. Ha, ndeq, mula gini hidup wah. Wa alaiha namut, mula gini mate si kalimah ina ndah. No, ha. Sematekna hawa nafsuna si Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, kenangna wa alaiha namut, sediangna kehendak hawa nafsuna si Allah, sehingga patuh taat hidupna aning Allah. Keno, ha? Wa alaiha nub'asu, mun amalang kalimah la ilah, bangkit kaerahna untuk agamana. Ne dunia suku makna ini ya ini. Ne jangan agak daleman kecil no, ha, no. Ke ibu-ibu ne kira pecat mahamin ya. Nub'asu, bangkit kaerahna untuk beramal di dalam ke. Mun wah ngenuang kuna, insya Allahu ta'ala minal aminin. Allah memberikan jaminan aman ita dunia akhirat no ke. Ndeq, no. Jelas ke? Ke, kira taoq kenangna. Nah, ino nyawa syahadat. Daq kali ndeq tebuk mandang wujud zat kanca si ke. Terus mbe ruan syahadat no? Karuana karangan dengerang. Ngumbe ruana syahadat ino? Ino kalimahna ino. Kalimahna syahadatna nang, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lapatna ino, nang karuana. No, ha? Ke, ni, mbahyang de ngumbe ruana, puasan de ngumbe ruana, zakat de ngumbe ruana, hajin de ngumbe ruana. Ikan te perlu naq ruana, rua-rua ibadah niki nggih datang kutika te mate. Ya jadi tanda kematian te berbentuk cahaya lun ya hino. Sok ne salaq rua cahaya niki pada turut, sesat wah jelaq pri-pri wah. No, ke? Ke pikir ini, no. Oh, kena anda lun. Sengaq ngene ku kan. Mun tegitaq tabiat kemanusiaan te, coba cek waktu nde tindoq kan. Apa si girangang de waktu nde normal, hidup de sehat ino, kutika de pedem, ino wah impiang de gin datang wah. Rua de tempo wah. Mun de girang leq kepeng, ngelemok de pedem wah nyebut kepeng tono kano. No. Ha? Ino gambarne mate ino. Apa girangang te, ino gin nampak lon kutika te sakratul maut, no. Girang bersyahadat, girang zikir, ruan zikirne tempuang insyaallah. Girang sembahyang, ruan sembahyangna tempuang insyaallah ke, no, ha? Laku manca-manca warna cahayana. Lon tanda-tanda kematian dengan si bagian sopi ino. Ni, kalau kena teman bicara ilmu no masih kan, intinya ndak man pada mati julu kah, ya, ngeno intinya julu. Kadang ada yang berjuluk ndak, ha? Ke insya Insya Allah. Nah, ini. Kan jadi dengerang. Nah, mbe rupa syahadat niki? Rupa syahadat niki adalah mentasdikkan keadaan Tuhan yang sedia adanya, menafikan barang yang lain daripadanya. No. Basa ulama lain, no, dalam kitab Masailatul Mubtadi. Ha? No, ha? Apa kenangne mentasdikkan keadaan Tuhan yang sedia adanya, mengakui, meyakini Neneq teniki wah mula araqne langan laeq dateng eraq. No. No kenangne mentasdikkan. Terus angkun araqne Neneq teniki nampak terus leq alam semesta. Ino kenangne huwal awwalu. Ie paling julun araq zat Neneq ta. Wal akhiru, ie paling akhirne ngenteng idup ndeq lagin binasa. Wal zahiru, ie paling nyatene zat Neneq. Wal batinu, ie paling gaibne nyebokne ke no. No. Ke pantul langan julu, Neneq. Pantul langan mudi, Neneq. Pantul langan luar, Neneq. Pantul langan dalem, ke. No, eh? Lengkap berisi terus ie bilang demandang ie ino. Be gambarne, mere gambarne gitaq es batu si begompol. Coba pantul langan potone es, pantul langan tunggakne es, pantul langan luar es, langan dalem es. No. Ke huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu. Mbe-mbe langan gitaq ie ndaq kali ndeq niti Neneq tono. Ha? Sok ndeq niti Neneq degitaq leq alam semesta niki merdosa wah. Ke no, ha? No, merdosa wah. Pongkat Imam Ali karramallahu wajhah, ndeq. Pongkat nemuni man nazara syai'an falam yarallahu ma'ah fahuwa batilun. Sai-sai manusia manto sesuatu leq alam semesta ni, ndeq negitaq iti Neneq leq pandangan sino, fahuwa batilun, penggitaq campur dosa ini. Ke, yang pun lekaq linggis leq neraka, leq kuburne nyusuk pemeleng teraq no. Ke, lekang diqne tembus leq otak tengeno, pun gantung ite mangku lindung si bekendang no. Ke, no. Kapik-kapik carane ingetang dah bagian dalam ini. Ni bagian dalem. Akhirne tembus pandang ke pasang leq batin deniki keceriben 5 inci pasang tone. Lamun langan luar, ndeq nebu negitaq ite, ite leq dalem. Lah ite langan dalem dang begitaq beluar. Nang ngono modelne. Eh? Deh. Nah, ini ya kejelas gambaranne ke no. Bapa dasang ke. Mangkun te gitaq es batu no, Allah Taala no gambar deh. Dah ku ingat, Maha Suci Allah langan gambar-gambar. Ndaq kite bayangang Allah mere potongan gambar-gambar ndeq. Ampoq ku perlu begambar, akeqne lebih memahami ape si tebicara ilmu sine. Ini aran amrun i'tibari aranne ini, eh. Di dalam ilmu usul, amrun i'tibar, no. Kan kula begambar, Neneq nyuruh aku dalam Al-Qur'an. Wa tilkal amsal nadribuha linnas. Segala sesuatu sine gambarang manusia no, no. Neneq besuruh ke. Nengke lamun ndeq tebegambar bicara ilmu tasawuf ini, ndeq taoq kenangne. Sengaq bahasa-bahasane lueqan bahasa nazir. Apa aran bahasa nazir? Bahasa si ndeq nebu otak dengan awam mahamin ye. Bapa dasang keno. Beq kebalik-balik bahasane keno. Mbe contone, Nabi ngenang, "Man tarakas salat muta'ammidan faqad kafara jihara." Sai si sengaja ninggalang sembahyang, nyata sine kafir, no. Tasawufne ape ngene? "Man tarakas salat muta'ammidan faqad mu'minul haq," no. Sai si sengaja ninggalang sembahyang, itulah mukmin yang sejati, no. Ke. Kan beda ya ke, no, eh? Ini kenangku bahasa nazir ini. Jadi harus tepahamin ya, ino, ke. Lamun ndeq duah ngaji, ndeq seduh tolak dah hadis sine. Do lekakne ndeq hadis ngeni, no. Sudah sekolah nang Mesir, ndeq kuah ndait leq Mesir, bende naraq ngene leq Mesir dengan ida. Lite leq Lombok nang toq naraq. Kepada sida, no. Nang no engkune, ni betul perlu mahamin ye. No gambaran bahasa-bahasa nazir sino, ke no, eh. Mbe ndah ye, secara zahir, araq ngetuan sida waktu ngumbe, wah ku ngaji, sah. Secara batin, sok nang nongkade, merdosa wah idah, no, ke. Ke no. Ke bahasa nazir no. Oleh kambe ni, ke ngenang ngaji salaq, ndeq tengenang ngaji, tetu ngaji, ke no. Ke, kita pedas no, ke. Nah, ini lueq gambar-gambaranne ke bahasa-bahasa nazir no dah, ha? Lamun ndeq leman bau, si otak de nyentuh ye lolosang deh. Ha? Lolosang. Laguq munaq ngene jelasne je, tutuq bebel de pade ngaji wah ini, ha? Ke. Munah ngene jelas songkatku mun yang ida gambarang ida masih nyentuh. Aoq kah, pedem be julu ah, bareh ngase jeraq berapat sembang isa no kah. Iya lolat. Iya lolat, syukur ya kah. Tetu iya lolat. Ha? No, no kenang ne mentasdikkan keadaan Tuhan yang sedia ada ke menafikan barang yang lain daripadanya, hilang segala sesuatu selain daripada Allah. Ke yang pu alam semesta Allah, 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 Allah. Bebek Allah, manuk Allah, sampai Allah kanu. Dan tarekat nu, ha? Ke daku das dia paham sesat ngena. Ado ilmu sesat tarekat nu, bebek-bebek paranang nu Allah nu ke. Tetuna, sengaq ye muni ngadu jahil na. Ye jahil guru nu, leq papah ilmu ino tone jahil dengan ida payu ngenongkat na. Mun alim guru ndeq ne mungkin ngenongkat na muni no, ha? Ndeq ne gitaq potongan bebek, gitaq ne merek ne bebek ne Allah ne bemerek tole awak ne. Payu ne Allah, Allah, Allah ne nyuno ke pedas ida ke nah ngeno. Bareh. Tiang epin. Bareh dah jasa sah oleh tiang. Oh, ya. Bareh ijazah ya. Ngeno, ke nemu ijazah ngeno, ke sah ke nda. Ke lah. Nah niki ya ke no, rupa ke berua syahadat no. Beruan syahadat no berua no no. Ke no. No. Molah ite terus, jeraq tekin muni-muni yang lonto manggalan todok ta. Ha? Manggalan todok ta nang asyhadu alla ilaha illallah. Alul biak-biak si bulu belajar ino. No. Ke jelas ida ke? Mentasdikkan no. Be kena mentas yakinang ya ke le HP sini seitene, semiaq ya belangan. Nah, no. Kan jelas ya ke? Menafikan ilang ndeq tenggitaq HP, si gitaq ta Allah Taala semiaq no. No berua syahadat no kan, ha? Ke de, nah sembahyang jemaq berua masih ndak ya sembahyang no mereruan de ruan sembahyang jemaq ida ke de, ha? Kadang-kadang masih syariat lagi ni, ni pekih ni sembahyang no berua ne mereruan te sing gawe ya syariat ino. Tarekat ne lain, hakikat ne lain deh. Bertahap-tahap makrifat ne pun juga lah lain no deh. Nah niki ampoq ne muncul dah tempo ilmun para wali-wali niki Bapak Ibu sekalian, munah taoq ruan syahadat, penggitan yele syahadat ino kalimah makrifat, kalimah tauhid, kalimah iman, kalimah Islam no. Ne langan penelusuran ne. Mbe kenangne kalimah makrifat niki mengetahui adanya zat yang wajibal taoqne zat neneq si wajib araqne. Mbe langan nenoq neneq ngedu neneq, ndeq nenoq neneq ngedu alam. No ke no noq HP ngedu gitaq HP. Pedas sida? Noq gula ngedu ngaken no. Noq api ngedu ngenti api. No. Ino ya kalimah makrifat. Yang pun Zunnun Al-Misri, ketuane si muridne, "Ya Syekh, bima arafta rabbaka?" Ya Pak Guru ku ketuan ida. Mbe langan da noq neneq da? Qala, bejawabine muridne Zunnun Al-Misri ulama tasawuf ini, "Araftu rabbi bi rabbi, laula bi rabbi lama araftu rabbi." Aku noq neneqku ngedu neneqku. Andai kan ndeq nekaq noq neneqku, mustahil ku taoq neneqku. No ke. No dengan kalimah makrifat wah ino. Noq neneq ngedu ne ke. Lamun ite ndeq teman ketoq tipaq kalimah makrifat niki, noq neneq ngedu alam. Noq neneq ngedu alam, alamat ke. Ini bejulus bawa no. Wajib araq neneqku, sengaq alamatne araq. Mbe alamatne? Araqne alam, araq te ite. Ini sebab bawa deh. No. Ya sebelum je kalimah makrifat ino. Taoqne neneq ngedu ne ke ndeq ne sah. Noq neneq ngedu alam semesta. Kan ndeq ne sah, besengaq mbe juluan araq ke neneq barang alam ini. No. Karena tandayang neneq si alam, eh? Tandayang neneq si neneq, ndaq tandayang neneq si alam, sengaq juluan neneq no araq barang alam. Ino leq kalimah ke ingetang deh. Nah, terus si kedua kalimah tauhid, mengesakan zat Tuhan yang sedia adanya. No. Apa kenangne mengesakan? Mulane sesaq de jari neneq wah. Daraq neneq linan sisi de. No. No kenang ne mengesakan sopoq akune, sopoq yakinangne, sopoq imaninne, sopoq sembahne keno, sopoq patine keno. Lueq penjabaranne, ino. Nah, ke mestik wah ino. Keno. No kalimah tauhid wah araqne wah ino ke. Sopoq tipaq nuleq wah ino ke. Menjabar ya. Mun sehatne iye, mun sakit iye, mun entong gigine iye, mun benengan iye, iye, iye. Sok naraq lainne syirik wah. No. Ke kalimah tauhid aranne ino. Ha? Ndaq kali naraq lainanne sinene ndeh. No, ke. Ingetang ini bagian batin, bagian ke dalem ini. Ke no. Si kenangne kalimah tauhid segala-galane esa-esane. No. Sakit de sakitne iye, susah de susahne iye, seneng de senengne iye, ngajin de ngajinne iye, no ke. Ha? Manunggaling kaula Gusti basanan Jawa ino ka, no. Sopoq wah ya alam semesta diriqne bareng neneq meregambar besi, tame tipaq dalem api, ilang ruan besi, milu meran barak meran api no besi terus. Laguq tetep besi, tetep besi, api tetep, hamba tetep hamba, neneq tetep neneq. Lagi mun nah ketoq hamba tipaq neneq, ilang wujud hamba, si tempo wujud no. Ne gambar no. No. Ke. Mun tame serbeq dalem genggamanku, ilang wujud serbeq, si tempo wujud umangku, si genggam ya. Laguq serbeq tetep serbeq, ime tetep no. Dah side ke? No, kenangku ke. Ha? Wah, nah, wahdatul syuhud. Bareng wahdatul wujud. Wahdatul wujud. Ayo, nah. Nah, ndeq. Nah, lamun wahdatus syuhud, jari saiq side manto ya. Nah, jari saiq side manto serbeq bareng umangku besopoq ya. Nah, wahdatus syuhud. Lamun wahdatul wujud, no. No. Alam sine bareng penggitan bareng neneq. Ine wahdatus syuhud. Lamun wahdatul wujud, ndar alam, neneq doang. No. Jelas sama Sukri ke? Ke no. Nah, ino kenangne Mas Sukri, ilmu dengan gelemok, tedoang ape deh? Hah? Ke, hah? Tedoang ape kan, nah? No, ino ya. Lalu giliran ante singkap-singkap. Ya kan? Oh, kan. Oh, kan dia, nah. Padahal, oh, kan. Sok tegirang deh, padahal leket talun deh kan deh. Ngeno kadang-kadang kan. Nah, niki ya, kenangne kalimah tauhid deh. Nebujakan ngene Bapak Ibu sekalian ke, ha? Nebujakan ngene jadi kalimah tauhid syahadat ino ke, nonde. Ba, apa kata meni coba dasang ke, sakit no ya, belangan sakit ke? No. Kan ndeq tebu mantu neneq sakit tebe. Ndeq teto miaq diq tesakit ndah soalne. Sehat no ya, belangan sehat ke? No. Ndeq teto miaq diq tesehat soalne ke no. Nang kalimah tauhid. Sopoq angte wah ilangan asalne ke. Dah side ke? No, ke insyaallah deh, eh? Ke mudah-mudahan sok ke. Ini sengaq ini rue syahadat deh, ruene syahadat ino meruan alam semesta no, meruan todok te simba jaya, payu ya kano. Ente ngenti sidut meran sidut no syahadat no terus, eh? Ente nyoto meran soto no kano. Bebas pulsa wah ya no. Kadang-kadang kata lah, Allah Taala dari yang Adam no merarua. Oh iya wah kan, no, eh? Tetu ngene angkat manikne, khalaqa Adam ka suratihi. Kupiaq Adam sino ngumbe ruane ngeno ruangku. No. Mun beling kita ruan neneq, kita ruan Jusra no. No kita ruan Jusra no. No, ha? Ngumbe ruan Jusra, mun congang, congang neneq doang. Ke ngeno, ha? Ni dalil araq ini, ha? Ke besagul-sagulan daku tetu. Meregambar te si tawaf. Besagul-sagulan si seino ke daku tetu. Bejorak-jorak ku pakaian te ngendong-ngendong ku daku tetu ino. Nang ilmu no besagul-sagulan daku tetu. Ke jelas ida? Ke niki dah. Ke insyaallah ke to songkahne. Masih teman bicara ya syahadat muawwalah, syahadat mutawassithah, syahadat mutaakhirah no. Si kenangne syahadat muawwalah, syahadat nyawande sebelum nemetu letian inande. Syahadat mutawassithah, nyawande besyahadat kutika ne araq leq dalem kandungan. No. No, dalem janin. Mutaakhirah, nyawande besyahadat kutika sugul dalem tian, ke ngumbe ongkatne. Ake tetep ke Islam ne lengan awal sampai akhir ini. Ke, iya lengkap, lengan kan neneq te bejulu nyahadat. Mun ndeq naraq laeq, ndeq mungkin naraq nengke. Ke. Ndaq ke muni, aduh, sok ilmu laeq be, salaq. Wah, yang menongkatne. Suruq mete neneq si lainan, neneq si nengke, pete sembah ke. Si sembah te neneq si laeq, otomatis te aji ilmu neneq si laeq. No. Ke, no, ha? Segala-galane no laeq doang ini. Ke, ndeq, ke insyaallah no. Taoq ya, syahadat nyawande kutikaqne sebelum ne metu dalem tian inante no, akeq tetep Islam. Munah metu nyawe tame dalem rahim, dalem awakte, taoq ya syahadatne. Sugulne taoq ya, ji tetep Islamne langan awal sampe ke. Kance neneq besuruq, "Wala tamutunna illa wa antum muslimun." Ndaq kali de pade mate, mun ndeq de mate dalem keadaan Islam tetep langan awal sampe no. Kejelas side? Ne kajian ilmu tasawuf leq malem mangkin, tembicare tarekat khulutiyah. Apa ngene? Selapuq soino jenane daku, aoq ngene deh. Selapuq nerimaq ye secare zahir, lamun secare batin ndeq keseluruhan bengne. Neh, ha? Neh. Mbe kenangku secare zahir nerimaq syarat barzah, nyaksiang surge nerake, pueq selapuq sedan sengaq mate-mate. Al jannatu haq. Oh, tetu araq surge kan, ndeq ku paculai. No. Wan naru haq, nerake tetu mule lacur ku ndeq ku no. No, syarat barzah haq, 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 haq. No, secare zahir. Lamun secare batin, sebahasa gitaq zat neneq, ndeq sembarangan ino. Ke, no, syarat barzah secare batin, ndeq selapuq dengan tebeng gitaq ye zat Allah Ta'ala. Ke, no, ine intine si dengan ide, syarat barzah secare batin. Sengaq neneq sendiri bejanji dalem Al-Quran, "Wujuhu yauma izin nadirah ila rabbiha nazirah." Bercahaya, terang benderang, mukan dengan si beriman saking culuk senengne, mauq gitaq zat neneqne dengan jelas. Quran ino. Terus hadisne apa ngene muni, "Satarauna rabbahum kama taraunal qamar lailatal badri." Hadis sahih ne. Eraq araq sebagian umatku teicanin siq Allah Ta'ala keredaan mauq mantung gitaq zat Allah Ta'ala begitu tampan, begitu rupawan. Jelas sine manto ye, maraq mangkun jelasne gitaq bulan purname si tempo leq tanggal 15. Ke. Ino ye, syarat barzah Ama Sukri. Mudah-mudahan temu gitaq secare batin. Ha? Lamun secare zahir, timaq ndeq de pacu mule wajib de gitaq syarat barzah. Kan jaq annal mauta haq, annal qabra haq, anna na'imahu haq, anna azabahu haq, wa anna su'ala mungkarin wa nakirin fihi haq. Apa makne haq? Tetu, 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 tetu. Ndaq araq nungkulang ne. Ke no. Coba mun de sadu mate kah? Ha? No, kenan delon. Ha? Si mele buktiange, coba mate tekuburang bareng-bareng kah? Mun dah bekubur, potek badai ite terus. Ha, no, ha? Ke, ne? Nah, ini ya. Mun de mele selapuq ngadu otak doang, ha? Jadi debu ngadu otak ne jenane, ngadu iman deh, ngeno ke. Sengaq lamun selapuq ngadu otak, de sadu laun. Do daraq kesiksa leq kubur. No, coba pedasang ke. Ya, bis muni teman mate masih lekaq ni. No, kan ngeno kadang-kadang kan. Mun te ngadu otak, no. Daku ini ngadu iman. Kan te ngadu iman, neneq bebadaq allazina yu'minuna bil ghaib. Leq hal-hal si gaib wajib de sadu. No. Kan ongkat manik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ke berarti sentuhan iman sine. Jelas masuk keri? Ke, dah. Mudah-mudahan sono biang ite Allah Subhanahu wa Ta'ala. No, ino kajianne beru engkah rupa syahadat. Ndeq teman ngaji ye siq jari syahadat. No, ndeq. Sengaq mun te mele ngaji siq jari syahadat ni, ulaq ite ngaji lapatne asyhadu, alif ino ape, sa ino ape, ha ino ape, dal ino ape. Nah, beru penggitan ini, ha? Mun ndeq deman taoq kenangne asyhadu, alif, sa, ha, bareng dal no, ndeq deman bau penggitan, ha? Daku adeng-adeng jelo ndeq, akal-akal separo, mangkun deh ngembot Ambon kana, no de mbot, no de lepaq, no de kelorang, ngono deh. Ke insyaallah akin ndaq de bingung ngeno. Intine ngene kah? Enaq naraq sentuhanne leq dalem rohaninde, ongkat-ongkat hukum si sampeangku tipaq side ne. Mbe bukti araq sentuhanne? Nikmat ide nerimaq ye, ye ino. Ye nyentuh aranne ino. Paham perasaante, maiq rasene no. Ye nyentuh aranne ino. Ke, mun ndaraq nikmat te ngaji je, ngeno-ngeno kete ngaji. Pete guru sitoq de nikmat to bedenger. Ke pedas side, ha? No, ndeq. Ngeno-ngeno be ketik ngaji mudah ada nikmat. Ke ngeno, kindat besaq-besaq umur. Padahal side kan ye guru lueq kan, pete guru saq tecocok, ye mangkun te bejempi sah. Akhirnya tambah sampai sang selawat. Mun ndeq terasi telu kali, bili ni belian ni no. Dan rawat ne tono wah ino. Padahal side no ndeq. Pete sebelian silain. Ini belian belakaq-lakaq mendi ya. Agar-agar selaq pagar berkat la ilaha. Weh no ini mendi dah no. Ke daripada baca Quran dah ida. No dah. Ini yang no ke. Nah no lah gambaran ke dah. Ke mudah-mudahan so kan dah. Insya Allah ngeno. Dah masuk dah. Ya dah. Lanjutan ke. Oke, lanjutan ke jika. Antara panah ini bareng bakat. Oh. Jadi ya, memang tajalli niki pertama nabu kita memandang tajalli af'al, tajalli asma, tajalli sifat, tajalli zat. Nah, carang-carang cah ini kan panah zat, panah, panah, panah zat, selaku panah, panah. Tetap melek makan baka ul baka, wa fi fana fana, wa fi fana jadud kan. Kok, la ilaha. Suhudul kasrah, dia kan ini. Mun salah, ya salah, wah. Oke, oke. Suhudul kasrah fil wahdah. Suhudul wahdah fil kasrah. Kasrah. Nah, amalan, nah, mereka ngene nu. Ma ra'aitu syai'an walam ma ra'aitullah fihi. Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah ma'ahu. Nah, ini kata tuan anu. Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitu fihi. Fi qablahu dulu. Sebelum ini. Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullahu ba'dahu. Kok. Tataba baqa bil baqa. Nah, ini tempat saya di dalam kan ini. Benar kesempatan kan gali ya kan. Ngene. Lah, ma ra'aitu syai'an qablahu. No. Sebelum kuangkat ape sine, tao imangku sing ngangkatang ida bejulu. Qabla? Qabla. Sebelum dengita alam semesta, nenek nuju tipe pantuh. Nenekku. Baru ampun tipe a. Nah, qablahu arane no, ha? No, ha? No. Imangku kita julu. No. Baru no ke. Ma ra'aitu syai'an qablahu. Bejulu imangku sing ngangkat, ampun kita botol sing ngang. Ke jelas? Terus, ma ra'aitu syai'an ba'dahu. Kede pedas no ya. Gita alam semesta sine, terus le itekne Allah Subhanahu no, no. Ke, pedas tidak ba'dahu no, ha, no. Apa bejulu penggitan ini no? Gita bot HP no, po, no. Ke. Ilang HP no, si penggitan, la bongkor ime si no. Gambaran juk ne. Ngeno, gita alam no, ampe ketoin tenggelamang tipe Allah. Ke, jelas tidak? No ba'dahu. Ma ra'aitu syai'an fihi. Ne. Nah, gita segala sesuatu sini le Allah tok ne. Ne deh, le Allah deh. Ku gambaran deh. Oh. Ne no, tulisanku ini kan. Ma ra'aitu syai'an fihi. Tulisan si gita dalam buku ini. Ya tok ne. Gita itene ilmu letakku ini tok ne. Ngumbe bentuk tene, ngeno tene. Jelas? Alam sini le ilmu nenek tok ne. Ke, paham ke? Kakek ne pedas. Kedung de nyingkap ya pedasang bin ke pependok doang ya. Ha, ngeno ke. La ilaha illallah. Ke, no. Noh, ne ma'ahu no. Ma ra'aitu syai'an ma'ahu no. Bareng HP no, bareng umangku. Bareng ne bang alam, dene jawab tu bengan. Kah, ya wah ino, no, ha. Wa huwa ma'akum aina ma kun, ke, no. Pernah sama syukuri, kah, syukurin terus ya, ngeno, ha. Oke. Apa, Pak? Jadi apabila orang bersahadat, kita berita, kita tempat puji, kan? Hah? Puji, kita harus puji. Jelas, so. Selapuqne, so, memuji, ya. Puji hamba kepada Allah, puji Allah kepada hamba. Aku sanjana budan, ya. Ulang nanti selawat belian kecil dulu. Ke apa? Tahan dulu, tahan dulu, nah. Tahan dulu. Ke. Karena araq dengan negeri kita misalnya, kalau hai mel ada Allah, ini araq Allah. Kalau nasabah araq Allah. Berarti lueq soal Allah ni. Nah, belok wah ya ino. Ha? Ke. Deh, ha? Ngene gambarne. Deloh Aimal coba ndongaq leq tanggal 15 no, gitaq pe bulan. Deloh Wanasaba coba ndongaq gitaq pe bulan. Ye lain ke bulan si gitaq pe leq Aimal bareng leq Wanasaba no. Sai ino ngeno. Loh Aimal araq Allah, loh Wanasaba araq Allah, belueq Allah. Nah, Belok wah ya no. No bebel pe pada ngaji no keno ya. Dendeq ngaji li guru pe bebel ini no keno ya ngeno ha. No dah. Begambaran keno, maraq gambar Allah Ta'ala niki keberadaanne percis maraq gambar te manto bulan. Langan te memanto pindah-pindah macem-macem, bulan site gitaq mula enggak sai. Nah, coba pada senyur ke pendongak ke, kenampe nyelain ke bulan leq betu beleq mana senyur ndeq. Iya ino, nggeto. Ya nenggete, pada. Nah, ngeno, kan deh. Ngeno keno ya. Ngeno ngeno beguru li guru empe blok, guru empe keno ya ngeno. Suruh ngaji empe jadi guru julu ngeno. Nah, jamaq-jamaq bisi keno ya. Pelombok no ya coba pedasang keno. Kapirang no dengan coba si hak no. Kadang-kadang ne kalimatu haqqin yuridu bihal batil. Tetu ongkatne daku nyesetang. Percis maraq setan tipaq Nabi Adam. Apa ngene muni? Adam, ampun balaq ide ngaken buah khuldi sino, ake de sugul langan dalem surga, angkan artiang ya, coba ke. Tetu ongkatne, apa makna khuldi Adam? Kekel. Mun de mele kekel, kaken ya. Kena ongkatne setan ino, daku kalimatu haqqin yuridu bihal batil, nyesetang, ngeno Wahabi ini. Udah sida, tetu dah ongkat muni, daku nyesetang. Apik cara no, ha? Ke. Mun ndeq nito, nito pendaraq so neneq, ke coba no. Ngadui ne lonto ya. Dengan ngadui iman, ha? Sengaq ngene. Mun ngaji mukhalafah niki Bapak Ibu sekalian, gine bicara, mun bicara zat neneq, temper ruang dan waktu ino. Sengaq zat neneq niki abstrak, ndeq konkret, ke no. Ha? Nebe gambar neke nyawa mpe, mbe toq neke. Dalem awakku toq ne, coba bedak awak pe ke pete ke itu ya. Leluar toq ne, kampe idup ke no. Ampe nyawa, apalagi toq Allah Taala ino terusin ke no. Ngono juluq ke, ha? Jari neneq te bareng nyawa niki ndeq ne butuh ruang dan waktu. Si butuh ruang bareng waktu, si berjisim, si berjirim, si jauhar, si arat. Apa berjisim? No, bede awakan ya bunuh, ha? Bede bentuk ya, bareng jisim marana. Ha, bede awakan ke, apa jirim, bede bagian ya. Araq bagian-bagianne ke no. Apa jauhar, bede potongan ya. Apa sifat, apa arat, bede sifat ya. Ino si butuhang waktu bareng taoq. Mun Allah ndeq ne jisim, ndeq ne jirim, ndeq ne jauhar, ndeq ne arat. Ya punya laisa kamitslihi. Ndeq ne butuh waktu, ndeq ne butuh taoq. Ka bembe taoq Allah no, ndeq dengan sinoq ya. No. To taoq no neneq. Wallahu fauqa zi ilmin alim. Allah itu berada di atas orang-orang yang mengenalnya. Mun pe mele neneq diriq pe taoq ya, mbe ya. No taoq Allah, Allah, Allah. Ya wah ino. Ke, jelas ke? Ngeno ndeq? Gambaran yang kan. Maraq gambar te gitaq bulan no aloq, no keno ya ngeno. Ah, tipaq Imel araq bulan, tipaq Wonosaba araq bulan, tipaq Bongkot araq bulan, tipaq Idi araq bulan, no. Ya lain ke bulan leq Bongkot leq Idi no, ngono kat keno ya ngeno. Ke pedas, no, cara te ndeq. Ke, ha? Masalah jisim, al jismul latifatun nuran. Wah, ngene. Ah? Ngeno Allah Taala masih. Ndaraq, ndaraq. Ah, ndeq, ingetang ndeq. Jisim latif nurani sino Nabi te Muhammad hakikat nino. Mun neneq ndeq ngeno. Pokoknya laisa titik wah, ha? Laisa titik ndeq ngeno, ndeq, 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 ndeq. Serah le wah ke. Pa Allah, serah wa tifaal. No. Mudah ilmu ini terus. Mbe ya sebut ya bareng inget ya. Mbe nyebut Allah, Allah, Allah. Mbe inget. No, selesai soah. Lapuq bege tepikirang burung tepedem. Pedas. No. Ke jelas ke? No, ke insyaallah. Aka pengeno. Masalah ke bawah ada karena kita orang baru. Ne baru kena bengan, ha? Masalah ilmu ini, Tuan Guru simbe tapi lewat itu coba lagi. Oh, masalah ilmu simbe, ilmu sing ngelawan ite, ilmu ente si ndeq ne bermanfaat. Mbe kenangne ilmu ente ndeq ne bermanfaat, ndeq tamalang. Ya. Inna asyaddu azaban nas, nah Nabi ente, manusia si paling berat siksa ne terima leq jelo kiamat, al alim lam yanfa'u bi ilmihi. Dengan si bedoe ilmu, lagine ndeq ne bermanfaat ilmune. Mbe kenang ndeq bermanfaat, ndeq temile ngamalang. Ya. No. Angkan saiq tedenger, saiq tegawe, ngeno tamalang, no, ha? Lamun bagian atas merongkatku lolosang julu yai no. Nah, sekedar yakinang yai no. No, mastata'tum no, fattaqullaha mastata'tum. No cara ngaji. Kan teperlu bicara si atas, ake temolah tek ketuk. No, ake tetok temeletang. Ke. Ndah, kita tok temeletang, no. Lun bagus semuniang julu ngamalang julu. Pedas, no, ndah. Simbe si mastata'tum, kemampuan rohani ente, kemampuan awak te, ino be amalang julu. No, ake neber mampa ke, no. Yang pernah turun tek si tengaji sugul tamah ini. Sengaq masih lueq alo ilmu, no. Ndaq luar doang teperiri, dalem ndeq teperiri mah gombas si telun. No para pangku ke, no, ha? Ngeno ke insyaallah. Tolong deh, ngeno. Ite songkah neke jemali lanjutang leq Ama Sep Raja Badar Cepak. Kelemaq Jumat no leq pondok, kelem Had no leq Pungkang, jelo Had no leq pertemuan, kelem Selase leq Nenggung, kelem Rebo leq Dasar Nyiur. يا ربنا انصر جهاد نهضة العلماء بالذب عن بيضة.